¿Qué tal, señores? Buenas tardes, buenos días, buenas noches también para toda la raza, para toda la gente bonita por ahí, echándole ganas y ánimos en la mecánica. Bueno, esta vez no vamos a tirar tanta política, así que nos vamos a ir al grano, señores. Tenemos una Honda Odyssey 2007 con el motor 3.5. Ok, y por el problema que vino esta Vencita, esta Benz, es porque trae un ruido en el motor, señores. Trae un ruido en el motor, un ruido, un ruido que te hace en una decisión de que si es el motor que está dañado o cuál es el problema lo que está ocasionando. Bueno, señores, en esta clase de motor, lo que es la Honda Pilot, que es el mismo motor casi parecido, 3.5, solo que hay una que es VTEC y una que es que no es VTEC. Así que esa es la única diferencia entre ellas. Bueno, señores, lo que es la Honda Pilot, como les decía, la Honda Odyssey, hasta la Honda Acura, hasta la Honda Ridgeline, señores, hasta la Honda Ridgeline, la pickup, la truquita. Así que nada, señores, este ruido que está aquí se los voy a dejar acá para que pues ustedes se den una idea cuando vayan a tener este ruido. Si su mecánico o alguien les dice, oye, el motor ya no sirve, como lo mismo que le pasó a este cliente, que le dijeron que el motor ya no servía. Así que paso número 1, les voy a presentar la falla que está haciendo. Voy a arrancar ahorita el vehículo y después nos venimos acá y se escucha un ruido feo por esta parte, pero ahorita les voy a decir de dónde está saliendo ese ruido. Vamos a prender el vehículo y seguimos aquí, señores. Esto está en vivo y en directo. Algo que a estos motorcitos, lo que es Honda Pilot, Honda Odyssey y y seguimos aquí, señores. Otro que por ahí también, el Honda Cruston, algo así se llama. El 6 cilindros también lo mismo, señores. Así que vamos a darle, ya que esta avancita tiene bastante millas, miren, tiene 281 y le dijeron, no, tu motor ya no sirve. Así que vamos a darle el llavazo para identificar y ustedes escuchen el ruido que está haciendo este motor. Desde aquí se escucha, señores. Miren. Ahorita les voy a enseñar dónde está haciendo el ruido. Nos vamos a botar acá. Y el ruido está saliendo de aquí, señores. Del cilindro. Si nosotros tocamos aquí con la mano, con el dedo, este cilindro que está aquí, ahí se va a escuchar el golpeteo, señores. Sin desarmar tanto, señores. Lo único que tienen es levantar el carro y meterse debajo y poner sus calzas y torres y escuchar el ruido que de aquí está saliendo de la banda de distribución. Déjenme apagar el vehículo para que no se vaya a poner más dura la situación con este problema. Ok, señores, bueno, la pieza que yo les acabo de mostrar y donde más se escucha el ruido es el cilindro, el que hace su trabajo de tensar la banda de distribución, la banda del tiempo. Ok, ya que se me olvidó decirles que yo le quité la banda principal, la Serpentine Bell, algo así se llama en inglés, la banda principal del motor, para así poder descartar un poco mejor el ruido. Como ustedes pueden ver, yo aquí ya le desarmé esta tapa, ya que para ver cómo nada más estaba la banda, y sí veo que está un poquito, y lo único que percato es que la banda se está así, por lo mismo de que el tensor ya... Ahí hay dos cosas, señores. El tensor es un puntito como un pin que sale
y a veces donde va a chocar la que empuja el tensor para que tense las poleas de rodamiento, tanto y tanto esto se desgasta el metal o ya sea que se quebró. Así que, señores, no voy a hacer largo este video. El problema es el tensor, pero ustedes la recomendación que tienen que hacer con el cliente es ponerle el kit completo, ya que la banda está un poco ya, y si se dañó esa parte es porque se pueden dañar las demás, lo que es viene bomba de agua, tensores, el cilindro también eso, la banda o la correa, no sé cómo la conozcan. Así que, señores, el motor está bueno. Vamos a recomendarle al cliente que ponga la distribución de banda de tiempo para este motorcito, para que el kit completo anda valiendo como unos 300. Si ustedes van al dealer a agarrarlo de la Honda, pues tal vez probablemente les va a costar más caro, ya que viene todo el kit completo, bomba de agua, distribución, cadena, lo que es la faja. Esto trae faja, no trae cadena. Trae los cilindros, trae las poleas, viene todo completo, señores. Así que algo también que les voy a dejar, un pequeño también ahí, ya que estos tornillos se hacen agarrar muy fuertes, se aprietan demasiado fuerte, y ya que esto, si tú metes aquí tu llave o la ratchet o un dado con esto, gira, entonces gira todo completo, y mucha gente pues batalla para quitar estos tornillos, ya que a veces cuando metes la pistola de impacto no los remueve y se están demasiado apretados. Así que en esta ocasión yo ya lo removí, ya lo aflojé con mi pistola de aquí de batería, la eléctrica que tengo. Así que aquí tengo la Milwaukee. Esta pistolita se las recomiendo, es muy buena. Ok, miren, señores, esta pistolita es muy poderosa, tiene mucho power. Así que yo les voy a dejar un pequeño como tips por ahí, pues, para la gente de YouTube. Ok, la primera vez que a mí me tocó, ya que este tornillo me tocó estar bien apretado, bien amarrado, lo que sí se bien amarrado, señores. Y como ustedes pueden ver, aquí trae una forma de llave. Así que ahorita yo me la fabriqué, ya que estas las venden y a veces no las tienen cuando uno las requiere, ya que este trabajo pues allá una vez al año, 2 veces al año a veces se aparecen. Así que pues yo me la tuve que fabricar, y ahorita les voy a decir cómo me la fabriqué, señores. Así que eso no es nada del otro mundo. Ustedes lo que tienen que tener es un esmeril, un cortador de fierro eléctrico o ya sea de compresor, así como este, miren. Ok, voy a enseñarles, así como este. Ok, por ahí venden baratos en Autopar, en las tiendas. Ok, ahorita les voy a enseñar la llave maestra que me fabriqué. Aquí la tengo. Miren, esta yo me la fabriqué. Se me quebró una racha grande que tenía yo, y le quité esto de acá adentro, lo del centro, y la soldé aquí bien soldadita. Y esta llave yo me la fabriqué. ¿De dónde saqué este dado, señores? Este dado yo lo saqué. Esta herramienta está hecho por un dado grande que yo me agarré. Así que esta racha pertenecía a este kit. Ahí está, miren. Es la misma que estamos viendo aquí. Ustedes se la pueden conseguir por ahí en otro maneral. No necesitan específicamente tener una racha para descomponerla y destruirla. Pueden hacerlo con un pedazo de fierro bien soldadito. También sí van a necesitar una soldadura, o si no tienen, vayan de alguien que se lo solde. Así que la idea de que yo hice esta llave fue, miren, el dado estaba así. Entonces lo que yo hice, me agarré de estas guías de aquí a aquí. Entonces lo que tuve que hacerle fue con el esmeril, el pulidor, le desgasté aquí hasta dejarlo plano, y de ahí me vine en la otra aquí hasta dejarlo aquí plano igual, para ir haciendo la figura. Esta que está aquí adentro la hice aquí afuera, señores. Esto fue lo que yo hice, miren. Ok, lo que yo hice fue le agarré con el esmeril aquí, y como ustedes pueden observar, miren,
La figura que está aquí adentro es la figura que tengo aquí afuera. Le fui puliendo aquí en esta división, de aquí a aquí, acá, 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 hasta llegar a ser la figura esta. Y la fui midiendo, señores, la fui midiendo el dado sin antes soltarlo para que se les haga más fácil. Lo fui midiendo y hasta que llegó a entrar aquí, señores, ¿ok? Entonces, ahora miren, yo tengo mi herramienta. Esto nada más es cosa de girarlo un poquito. Ahorita yo lo voy a girar. Aguántenme tantito y ahorita van a ver. Es cosa nada más de girarlo tantito. Ahorita déjenme, lo voy a girar tantito y ahorita van a ver cómo queda. Ok, señores, lo único que hice fue poner el tornillo más para atrás, nada más para girarlo tantito para que entrara. Miren, ahí está mi herramienta que me fabriqué. Ok, ya que yo fui a la tienda y la anduve buscando ese día, me dijeron tienes que ordenarla. Bueno, yo necesitaba hacer este trabajo y chequen, miren, ahí está mi herramienta, miren. Ok, ¿por qué le quité lo acá del centro? Porque yo necesitaba que aquí en el centro entrara mi dado. El tornillo entra aquí. Por eso, ya que esta ratchet ya se me había barrido, estaba descompuesta, o aunque no haya estado descompuesta, yo agarré, la desarmé. No me importaba, lo que me importaba es que me iba a fabricar otra herramienta que era muy importante. Y como ustedes pueden ver, miren, ahí aquí entra el dado, ya lo agarran aquí con una ratchet grande, puede ser como esta, puede ser la de media, y aquí él ya se va a atorar, y si quiere para abajo, para arriba, se atora, y de aquí ustedes ya pueden hacer toda la fuerza que ustedes tengan que hacer. Así que eso es todo, señores, lo que yo les quería enseñar. Cómo se pueden fabricar esta herramienta. Búsquense un dado grandecito y agarran la misma dirección que está aquí adentro, la misma dirección, la misma figura van a hacer con la de adentro, con la de afuera, señores. Así que bendiciones, señores. Aquí los dejo con este video. Ya quitamos ahorita ese tornillo, vamos a seguir desarmando, y si les puedo seguir grabando un rato más para que ustedes puedan ver bien el problema de dónde viene. Voy a ver si tengo un poco de tiempo, les voy a grabar, y si no, señores, lleven a su mecánico bueno y que les haga un chequeo diagnóstico bien para determinarles que su motor todavía está funcionando, que sirve bien y que el ruido no venga de problemas internos, ya que este ruido lo van a escuchar siempre, cada vez que se les descomponga el tensor de la distribución de la cadena del tiempo o del timing bell, como le llaman. Así que nos vemos, señores, hasta la próxima. Ahí les dejo la Honda Odyssey 2007 con el motor 3.5 6 cilindros, aquí con Jorge Auto Repair. Bendiciones, cuídense y que Dios los bendiga, y nos vemos hasta la próxima con un video más.